I wonder the day we find them, they'll be able to explain why really they did it. Umnumzana Bhekicele namagosa aphezulu esipolisi abaqinisekisile ukuba ababulali bakaDidibucho Phalane baza kuphenduliswa kungekudala. The leader of the MK party on our register is Mr. Zuma. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi asizikuba nafuthe kwiqoqoqo lokuvota isigaba senkundla yomgaqo-seko ngetyala phakathi kwawo neqela umkhondo wesizwe. I-Sundowns izimisele ukuba liqela lokuqala kwimbali yele ukugqiba isizini lingazange labethwa. Inkosi mazole isicaka sithambile singaphuzisanga amaseko masikawule siwarhuqa. Umphathiswa wezamapolisa umnumzana Bhekicele kunye nezinxibamxhaka zamapolisa abaqinisekisile ukuba abarhanelwa babulele umntwana oneminyaka emihlanu uDidibucho Junior Phalane eSoshanguve ngobusuku bangolwesihlanu baza kujongana nengalo yomthetho. Umnumzana Cele utyelele usapho lwakwaPhalane namhlanje emva koko ubambe imbizo kunye nabahlali baseJukulane engokulwaphulomthetho kwaye uthembise ukuba baza kuqubisana ngqo nolwaphulomthetho oluligqulu kule ngingqi. Umama kaDidibucho ujongene nobunzima bokulungiselela ixesha lokungcwaba umntwana wakhe obeneminyaka emihlanu. Amapolisa atyelele olusapho ezokulithuthuzela kwaye athembise ukuba nakanjani abo babandakanyekayo ekubulaweni komntwana walo baza kujongana nengalo yomthetho. We are not saying we will be far away of finding who they are and find them. I wonder the day we find them, they'll be able to explain why really they did it. I wonder where they are to understand what they've done. If it happens that they skip the border, we'll have to do that with our sister organization or sister department here. Nanjengoko abazili bephume ngobuninzi bezokugcwala emswaneni, usapho luthi nangona sekuphela intsuku susela lentlekele kodwa intlungu abayivayo ayipholi. If Babakeria, I hope to ask them questions hore how come ne bana hana eng ba belehile na bana ne bana na. Uluntu lumemelela ukuba kwenziwe ubulungisa kwanqu necandelo labaqhubi beteksi. And we are going to support this family from now going on. The other thing is we want to provide transport, so we cannot be threatened by the thugs. We can't. Incidents of carjacking have been on the rise, and really we want to call on the police to do everything in their power. I think we really need to beef up on crime intelligence. Nanjengoko uninzi lwabantu lukhala ngolwaphulomthetho eSoshanguve ingakumbi eJukulane, amapolisa akwabambe imbizo kule ngingqi. It will never inspire confidence in anyone in Jukulane. They were here to campaign. Yeah, these imbizos should have been there from the beginning when Ramaphosa has been voted as a president. We have confidence, and again, they must help the patrollers. Nanjengoko inkonzo yesipolisa ikwiphulo lokuqubisana ngqo nolwaphulomthetho, kuseza kubonakala ke ukuba ezi zicwangciso zokulwa nolwaphulomthetho ziza kusiphula kusini na ulwaphulomthetho lugquba kwingingqi zasePitoli. Lonyuke lafikelela kuma-30 inani labantu abasweleke emva kokudilika kwesakhiwo eGeorge ngelixa abali-19 benkafunyana. Yimizimba emithandathu esele ifanisiwe zitsapho. Abasemagunyeni bathi eminye emingeni ekufaniseni imizimba kukuba abasebenzi abaninzi bebengenazimpepha. Iveki yesibini lena uqhuba umsebenzi wokuhlangula nokukhupha abasebenzi nebebesebenza kwisakhiwo esidilike eGeorge. Nangona sele iliqela imizimba efunyenweyo isengamantsintsi inkqubo yokufanisa. Abemi baseZimbabwe abahlala kwingingqi yaseGeorge bolule isandla ukuncedana nabanye abemi belalizwe. Bakwamemelele urhulumente ukuba abunciphise noko ubude benkqubo yokufumana impepha kwabemi bangaphandle abahlala kweli. Ukuzama ukuqoshelisa inkqubo yofaniso ngokukhawuleza, iziphathamandla zithe iintsapho ekukudala zikhangela abantu bazo ziyabongozwa ukuba zifike eGeorge Civic Centre. Isebe lezemfundo eFreystata limemelela intsebenziswano yabo bonke ababandakanyekayo ukuphelisa ubundladi ezikolweni.
Ukukulandela ukusweleka komfundi ominyaka elishumi ekutyholwa ukuba uhlatywe ngomnye umfundi. Eli sebe lithi ubundlobongela ezikolweni ayongxaki yezikolo nesebe kuphela, koko yingxaki yasekuhlaleni. Imeko yonxunguphalo kusapho lukaKamohelo Liepile. Ukusweleka konyana nomzukulwana walo kulushiye luxhelekile emphefumlweni. Luthi luhlolwe emini sesisithwakumbe. Kutyholwa ukuba uKamohelo ugetyengwe ngumfundi ominyaka elithoba. Sisothukile, khange siyilindele eyokulahlekelwa ngumntwana simkhulisa. Linzulu elinxeba kuthi silusapho. Bayabongozwa abafundi bakhuselane ngaphandle nangaphakathi kwamasango esikolo singaphindeki esisehlo. We want to say to the community of Brentford, we don't want to see anything again about this, because it's very painful to us. As a parents, it's very painful to us, to all the community of Brentford. It's very painful, but God is there for all of us. Isebe lezemfundo kwiphondo libukhalimele ubundlobongela ezikolweni. Violence in school is not an issue, is a societal issue. And therefore, this means that we should tackle this thing, working together with parents, working together with teachers, working together with members of the society. Isebe lithi lisebenzisana namapolisa, isebe lophuhliso lwenhlalo, nebhodi zolawulo lwezikolo ukuqaqambisa ukhuseleko ezikolweni. Likwaqithise amazwi ovelwano kusapho nakwisikolo esiphansi kwelifu elimnyama. Abahlali kwinkambi yethutyana eMadambara eNtuzuma eThekwini bathi bamadolwa nzima ukuvota kunyulo jikelelo oluzayo. Batyhola basemagunyeni ngokuba libala emva kokubafudusa kwabo kumakhaya abo emva kwezikhukhula ezabathwaxayo ngo-2011. Sekuphele iminyaka ewu-13 lemndeni ewu-21 isalinde izindlu eyathinjiswa zona. Lokhu kulandela izikhukhula ezahlasela lesifundazwe ngo-2011. UDoris Mbonambi oneminyaka engu-76 ubudala uhlala nabazukulu bakhe besilisa abayisithupha endlini enekamelo elilodwa ngemuva kokulahlekelwa umuzi wakhe. UMbonambi uthi awekho amanzi kanti nezindlu zangasese azisebenzi kule ndawo. Uthi uhulumeni usekhohliwe ngabo. Khumbula ukuthi ngelinye ilanga basithembisa ukuthi ngizohlala u6 months. Sathemba ukuthi cha uma u6 months into enkulu kakhulu eright kakhulu mambe bazosikhipha ngalo 6 months abaze basikhipha. Lesi sakhamuzi sithi kuyadumaza ukuthi labo abahlaselwa izikhukhula ngemumva kwabo sebenikiwe izindlu. Kusiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba sike sizibuke indaba uthola ukuthi abahlukumezeke ngemva kwethu. Kodwa bona sebeyitholile indawo khona abathathwa nje bayiswe khonuphi sayitshela ukuthi kushithi nathi sizoyiswe khonuphi lutho akwenzeki lutho ngakuthini. Ikhansela lithi zikhona izinhlelo eziqhubekayo zokubhekelela lemndeni. Since 2011 ekolindela kaMadamfana ngiyazi bahleli lapha yana nami ngangaba ukhansela. Kodwa njengamanje khona iprocess eyenzakalayo ngoba uHuman Settlement uwathumela ama-officials bazoba profiler. I think last month baba profile bonke babo-21. Uzondi uthi ziyaqhubeka izinhlelo zokuthuthukisa indawo yangasese kulabo lindela. Umasipala weTheku awukaphenduli imibuzo ye-SABC mayelana nalolu daba. Ingunohlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Sihlabele mgamane ndaba zethu ikomishoni ezimele uyonyulo ithi yasezukuba nafuthe kwiqoqoqo lokuvota isigaba senkundla yomgaqo-seko ngozengezenge lwetyala phakathi kwawo neqela umkhondo wesizwe. Yayizithi buza kuhlala bukwiqoqoqo lokuvota ubuso bukamnumzana Jacob Zuma njengenkokheli ye-MK. Nangona kunjalo ukuba inkundla yomgaqo-seko igweba ngelithi yenza imposiso inkundla yezonyulo ngokuvumela umnumzana Zuma azigqatse konyulo, oko kwakuthetha ukuba uya kusike angavunyelwa aye epalamente kuphela. Leader of the MK party on our register is Mr. Zuma. So his face is on the ballot paper on behalf of the MK party. So there would be no change there. Secondly, the leader of the party and a person being a candidate to go to parliament are two distinct and separate things.
Being a leader of the party, you don't have to qualify to go to the legislature. You will be a leader of the party. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi ifuna nje ingcaciso kweziphumo zembambano kwinkundla yomgaqo-siseko ziza kuba nefuthe ekubeni angalilungu lepalamente kusinina umnumzana Jacob Zuma emva konyulo. Kusenjalo i-IEC iza kuqesha amagosa okubala ivoti kwizikhululo zovoto eziyi-23,000 kulo lonke eli. We want to improve the quality of the result slips so that they are legible, everybody can read them, and they are free of material error. Ngabantu abayi-1.6 yezigidi abenza izicelo zovoto olukhethekileyo. Yenzi iqinisekile ukuba iza kufumana ivoti ezingangomyinge we-90% eMpumalanga ze kuzolonke ifumane ngaphi komyinge we-50% kunyulo luzayo. Ukukhethwe ngusekela sibajikelele wesibini we-ANC ngethuba egaya inkxaso eHendrini eMpumalanga nalapho abahlali baphakamise emingeni ngokuhanjiswa kwenkonzo nentswela-ngqesho. iHendrina yingingqi engqongwe yimigodi kodwa ukukhwanqisayo izinga lentswela-ngqesho liphezulu. Abahlali bahlabe ikhwelo lokuba bathatyathelwe ingqalelo ngogqithiso lwenkonzo ezisiseko. We need development in our area. After a lot of mines closed down, people lost their jobs, the youth are unemployed and addicted to nyawupe. We need better roads, especially tarred roads everywhere, and electricity. Nanjengoko umhla wonyulo usondela, i-ANC imaxhapheshu namaphulo okugaya inkxaso ikhokelwa ngunobhala jikelele wesibini wayo uRamokgopa nosihlalo wephondo laseMpumalanga bangene indlu nendlu bephefumlelana nabahlali ngemibhodamo abajijisana nayo. I-ANC ivakalise ngengqiniseko yayo yokufumana iziphumo ezingcono kwesi sihlandlo kweli phondo kambe najikelele. This province, we are definitely going to win with over 90%, this province alone. And it is going to then now assist us to at least get almost 53 to 58% nationally. They are doing so well. We are very confident. I-ANC ithi iza kuqinisa amaphulo wayo wokukhuthaza abavoti ababhalisileyo ukuba bathabathe inxaxheba kwilungelo labo lenkululeko lokuvota ngomhla wama-29 kule kaCanzibe. Inkokeli ye-EFF uJulius Malema ilise eMthatha eMpuma Koloni iphulo layo apho igxeke urhulumente wephondo ngokufeta ukunikezela ngeenkonzo ezikundoqo kwiindawo ezingathathi ntweni ezilalini. Ukwadibene nekumkani yabathembu umntwana omhle ubuyele ekhaya eDalindyebo. Inkokeli yombutho we-EFF uJulius Malema wamkelwe ngengoma bevuma bexhentsa. uMalema uthi lo mbutho sisisombululo kwiingxaki ejongene ilizwe loMzantsi Afrika. We need to create jobs. And to create jobs, you need a very simple strategy. The road infrastructure must be in good condition. The supply of water and electricity must be reliable. There will never be a village here in Lower Tambo without a shopping mall or shopping complex if there is a proper road. No one wants to invest in an area that is not accessible. You must first make the areas accessible. uMalema uthi ngaphantsi korhulumente we-EFF izikolo ezakhiwe ngodaka kunye nezindlu zangasese ezakhiwe ngodaka iza kuba yimbali. If they can't give us toilet, why not give them at least to children in schools? Ikumkani yabathembu King Bile ekhaya Dalindyebo nayo ibihamba nale nkokheli yombutho we-EFF nalapho ithe uJulius Malema likamva lelizwe loMzantsi Afrika. Forward with the spirit of Tutu, forward! Long live the spirit of forward, Matthias, long live! Forward to the true freedom, forward! Aha! Allah, Allah! Yeah! Lenkokheli ye-EFF kulindeleka ukuba iqhubeke nokwenza imisitho ekumila nje kwiphondo leMpuma Koloni nangosuku langomso nalapho iyogqibezela ummandla waseGqeberha. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.
Lithi lithalabile kukulibaziseka kwetyala leCosas 4 igunyabani lezotshutshiso. Amapolisa orhulumente wengcinezelo uChristian Sibe Dororich noTlomedi Ephraim Palapitsa bajongene nezityholo zolwaphulo-mthetho ezingenalusini zokubulala nezengcinezelo eluntwini. Amatyala anxulumene nokubulawa kwamatshantliziyo amane ombutho wabafundi wawuchasene nocalucalulo iCosas ngo-1982 neyayisaziwa ngokuba iCosas 4. Lo mba umiselwe ukuba uqalise ngomhla wesi-6 kuJuni. Ngomhla we-15 kuFebruwari ngo-1982, uEustice Bimbo Madikela, uPeter Ntshingo Matabane, uFanyana Nhlapho noZandisile Musi neyayingamalungu amane ombutho wabafundi iCosas baxhilwa basiwa eMpumarandi, nalapho abathathu kubo baye babhubha ngelixa omnye wayonzakele ngokungenalusini. Uthi babeshiyeke bodwa xeshikweni kuqhushumba, wonzakala wathathwa wasiwa kwenye indawo. uMatabane wabulawa xa unyana wakhe uTshepo Mokgatle wayenenyanga nje ezelwe. I'm really very tired because of the postponement every time when you come to court. These people don't understand where I come from. My father died when I was 1 month 3 days. Today marks 42 years 3 months. Indaba ze-SABC zithethe nomtyholwa wokuqala uEphraim Falapitsa phambi kokuqhutywa kwetyala. I told the white people I don't want to do anything with war. I want to desist from any violence participation because I've seen what war is. They told me they cannot leave me because war was raging. Igunyabantu lezotshutshiso liphefumle ngelithi. Well, it is disappointing that the accused before court are delaying this matter. They are bringing every tactic that you can think of into delaying these proceedings. Ityala liza kubuyela kwinkundla ephakamileyo eRhawutini ngomhla wesi-6 kuJuni. Abahlali bendawo yaGobityolo iKanani eGugulethu eKapa bavakalise inkxalabo ngemeko abahlala nabaphila phantsi kwayo kwisithuba seminyaka engaphezulu kuma-30. Kwisithuba seminyaka ema-40 edlulileyo, le ndawo ibisetyenziswa njengesiganga sokulahlela inkunkuma. Ngenxeni yokuhlupheka, uluntu lithe laqalisa ukugxumeka amatyotyombe nganye phambi kokuba ibe iyahluma njengendawo yoGobityolo. Kudala sihlala apha nyani. Mna apha eKanani ndifike ngo-1993. But sisahleli ngohlobo sihleli ngalo ngoku. Lo mmandla ukwaswele ezinye inkonzo ezisiseko ezifana nendlela, umbane, amanzi nogutyulo, nangona kugqithe iminyaka ema-30 behlala apha. I don't know why these people are still staying here. I don't know what the municipality is gonna be trying to fix things here. Apha kunzima bhuti kuba akho umsebenzi oqala, asinamanzi. Abasemagunyeni bathi akho amalinge okulungisa le meko yokuhlala yoluntu. Uba ujonga utshintsho lwenzekile lapha kwezi areas, more especially kwi-informal settlement, including this kwezi cala zile formal area which is section 3 and new rest. Zonke izinto uzibonayo zazenziwe during the ANC term uqala ngo-2001 uzoma ngo-2006. Isisombululo kukuba ngoko sitshintshe indlela esivota ngayo, sivotele umbutho we-ANC. Gunyeni bathi iphulo lokwakha izindlu laseGugulethu lakuthi liyile malunga ne1,000 lezindlu kwabo bafanele ukuzuza neentsapho zabo. Ndingumlamli Maneli weendaba ze-SABC eKapa. Owayeyinhloko yezemisebenzi kwiziko le-SABC uMnumzana Hlaudi Motsoeneng uza kuba kwinkundla yezibheno ngomso eyokubhena umyalelo owabhengeza njengesingekho mthethweni isigqibo sebhodi ye-SABC yelo xesha sokumhlawula R11.5 million ngoDisemba ka-2021. Inkundla ephakamileyo yaseRhawutini yafumanisa ukuba sasingekho mthethweni isigqibo sokuhlawula uMotsoeneng le mali emva kokuphumelela isivumelwano ne-multi-choice. Isicelo safakwa liziko le-SABC ne-SIU njengenxalenye yokuhlangula ilahleko yeliziko. Nakubeni sele iphumelele indebe yesixhenxe i-DStv Premiership kulandelelana, kusekuninzi ekumele ikudlalele iMamelodi Sundowns kule sizini isongwayo. Izimisele ukuba liqela lokuqala kwimbali yelo ukugqiba isizini ingazange ibethwe. Kushiyeke imidlalo emine, eliqela lifuna ukwephula irekhodi lamanqaku lawafumana kwisizini ka-2015-2016 phantsi komqeqeshi uPitso Mosimane. Umbengo mndiya ucima umlilo ezangomso zingesizulu makube chus behele.
wahlangana amafula ivume icamako basembo nje ivumele nje nginonkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozila ngokuhlwanje xa sijonga ke mbukeli kuyaphawuleka into yokubana nguchapha wemvula ezingephi ezingathi sizilindele kwindawo eSkoploemfontein koMahikeng noka-Upington into ke ethi ke mbukeli funeke niqaphele kanti ke xa sijonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko singalindela izibhaxu zenkungu kwindawo ezigudlunxeme phaa koKapa lodumo ziqinele ke mbukeli zinyole ngasentla phaa ko-Upington ziphinde ke mbukeli zibhaxe kakhulu naphaa komazweni ePitoli naphaa koPolokwane into ethi ke mbukeli ba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo kanti uSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa bamlindikeli singalindela kaloku umlilo wamadlelo into ethi ke mbukeli ba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka xa sijonga ke mbukeli amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa kwindawo eziphaphezulu phaa koMsina nguye u15 degrees kanti ke phaa ePhalaborwa nguye u17 degrees phaa kwaMashu nokombukeli lipholile ngaye u17 degrees kanti ke xa singene emaxesibeni enkanje eBetshwane siqithe siqonde eBhazia eBhityemthatha siye nasemqanduli singayilibalanga imfabanto enqaleni libodi mphangani nguye u11 degrees kanti ke mbukeli khona napha eqoleni ngqamakhwe nguye mbukeli u16 degrees xa sijonga ke mbukeli ngomso noko lifudumele kwindawo ezininzi phaa koThekwini eDurban nguye u27 degrees singelicofa imvaba emaqhashe Lady Freya Conge ephole nguye u23 degrees kanti ke phaa emampondweni entshелeni nalo mbukeli lifudumele ngaye u24 degrees ufudumale nakhona ke mbukeli kwindawo ezikumbindi kweli phaa koDR ngaye u26 degrees and such ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni Chosi.